Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di sebelah utara Malaysia. Sangat dekat dengan Kedah Kulim ataupun Sungai Petani, tetapi jauh sedikit lah kalau Sungai Petani. Seberang Perai, saya di seberang Perai, jadi sangat dekat dengan Butterworth. Oke, baik, itu kampung saya. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat menyertai program saya. Selamat mengikuti saya sebagai subscriber, sebagai penonton saya di YouTube. Jadi buat masa ini saya sedang memuat naik konten saya, buku ini. Level 2, yaitu Dui Bahasa. Ini atas permintaan subscriber saya, pembeli buku saya, yang meminta agar saya menggunakan bahasa Melayu juga dalam buku saya. Sebab itu saya memenuhi permintaan kalian. Jadi dalam bahagian penerangan buku saya yang mempunyai 40 bab, kesemuanya 40 bab, 40 lessons. Jadi ini buku saya 40 bab kandungannya. Dan untuk 40 bab memang ada 40 muka surat untuk bahagian penerangan. Dan bahagian penerangan lah saya menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Sebab itu buku ini agak lama baru dapat saya menerbitkannya, kerana saya perlu menggunakan dua bahasa. Tetapi walau bagaimanapun buku ini pun sudah siap dan sudah diterbitkan. Dan ramai di antara kalian juga yang telah membeli buku ini. Jadi sekarang saya sedang memuat naik bab yang ke-16, agreement, dan video yang ke-5. Saya perlu 5 video untuk menghabiskan satu bab. Sebab agreement adalah bahagian yang saya boleh katakan panjang sekali, banyak sekali. Banyak yang perlu kita belajar atau pelajari dari bab agreement. Tapi yang kelima ini adalah video yang terakhir. Dan seterusnya saya akan ke bab ke-17 pula. Jadi agreement ini kita sampailah ke bahagian yang terakhir, dan di mana kita hanya menggunakan kata dasar ataupun kita panggilnya base form. Base form, kata asal, kata dasar ataupun kata asal. Jadi base form itu artinya perkataan yang belum kita tambah s, belum tambah ed, belum tambah ing. Contohnya go, contohnya run, contohnya jump. Oke, ini semua dipanggil base form. Oke, tidak ada s di belakang, tidak ada ed, tidak ada ing di belakang. Oke, itu dipanggil base form. Jadi I, you, we, dan they kita gunakan base form. Tetapi kalau he, she, ataupun it, kata kerja itu kalau ada o biasanya kita tambah es, biasanya. Kalau dia ada t kita tambah s. So kalau kita tambah s bermaksud di depannya, atau kita sedang menceritakan tentang seorang, seekor binatang, sebuah benda, ataupun sebuah tempat. Tetapi jikalau kita cakap banyak tempat, banyak orang, banyak benda, banyak orang, maka kata kerja itu jangan tambah s. Kita hanya gunakan base form. Oke, kata dasar ataupun kata asal. Jadi kita boleh lihat di sini. Oke, you jangan tambah s, tapi kalau she mesti tambah s, jadi teachers.
I jangan tambah S jadi read. He tambah S jadi goes. Belakang kalau O biasanya kita tambah es. They jangan tambah S jadi enjoy. We jangan tambah S jadi like. It mesti tambah S jadi rains. You jangan tambah S jangan jadi eat. I jangan tambah S cook. She mesti tambah S jadi visits. It mesti tambah S jadi runs. Oke? Seperti biasa, karena tidak cukup tempat, maka saya hanya menulis jawaban. Saya tidak dapat menulis atau menyalin ayat penuh. Jadi terpaksalah saya membaca dan kamu mendengar. Jikalau kamu mempunyai buku ini, silalah buka ke halaman 42-43. Sekarang saya akan membaca. Kita di halaman 42, exercise 9. You study in a big school. You study jangan tambah S. Study ialah verb, kata kerja. She teaches in a secondary school. He, she, it, kata kerja. Kalau H di belakang kita tambah es. Okay? I read the newspaper in my free time. I read. Selepas I, kata kerja jangan tambah S. He goes fishing with his friends during the holidays. He, kata kerja mesti ada S di belakang. Tetapi kalau ia berakhiran dengan O, kata kerja ini, maka kita tambah ES. They enjoy camping and jungle trekking. They, jangan tambah S, enjoy. We like to listen to English songs. We, jangan tambah S, jadi like. Like ialah kata kerja, verb. It rains heavily at this time every year. It mesti tambah S, jadi rains. Rains ialah kata kerja. Kalau ada S, okay? Kata kerja. Kalau rain kata dasar, ia adalah nama am juga, maksudnya hujan. Di sini kata kerja jadi maksudnya turun hujan. Okay? You eat a piece of fruit after lunch. You jangan tambah S. I cook for my family during the weekends. I jangan tambah S kepada kata kerja. Cook itu ialah kata kerja, verb. She visits her aunt in the village when she is free. She, kata kerja mesti tambah S. Visit ialah kata kerja. Visit is a verb. Jadi verb itu tambah S untuk he, she, dan it. It runs around the garden in the evenings. So he, she, it, kata kerja mesti tambah S. Run itu ialah kata kerja. It is a verb. So saya sudah habis ini semua. Baik. Mengapa kita gunakan kata dasar ataupun kita tambah S? Bila dalam bahasa Inggris bahagian grammar, kebanyakan masa kita cakap tenses, present tense, past tense, future tense, ini agreement. Kita menggunakan perkataan-perkataan untuk menentukan sesuatu. Okay, dan semuanya mengelilingi I, you, we, they, he, she, it. Biasanya I, you, we, they satu keluarga. Di sini I, you, we, they jangan tambah S. He, she, it satu keluarga tambah S. Jadi bila kita menggunakan tambah S dan tidak tambah S, kita gunakan ini tambah S tidak tambah S. Untuk perkara-perkara yang kekal begitu, fakta ataupun kenyataan sepanjang umur, sepanjang ada dunia ini, perkara itu tetap berlaku, maka kita gunakan kata dasar ataupun tambah S. Contohnya matahari terbit di ufuk timur.
The sun rises in the east. Bulan keluar pada waktu malam. Kan ini semua adalah kenyataan. Sesuatu yang kekal berlaku. Walaupun dunia ini tidak ada manusia lagi, perkara itu tetap akan berlaku. Maka kita gunakan tambah S atau jangan tambah S. Ataupun pekerjaan kita. Contohnya seorang guru. Seorang guru mengajar. Seorang guru tidak akan merawat pesakit. Dokter akan merawat pesakit. Dokter tidak akan mengecat dinding. Jadi waktu kita menyebut perkara yang akan berlaku dan tidak ada perubahan, maka kita gunakan kata dasar ataupun tambah S. Ataupun ia adalah kebiasaan hidup kita, is a habit. Sama juga, kita gunakan kata dasar atau kita tambah S. Ataupun rutin. Sesuatu perkara yang berlaku sama sahaja. Contohnya sekolah. Pelajar ke sekolah tiap-tiap hari rutin. Tiap-tiap hari perkara itu sama sahaja mengikut jadual. Maka sama juga kita menggunakan kata dasar base form ataupun tambah S. Oke, atau kerja kita. Katakan seorang kerani. Routine her atau his work routine. Kita tambah S, jangan tambah S. So, penting atau tidak? Sangat penting. Tidak kira kita belajar ataupun bekerja, pasti kita akan menggunakan tambah S, tidak tambah S. Sebab kita bercakap atau kita menulis atau kita menyampaikan sesuatu secara umum, sesuatu yang berlaku secara umum atau perkara yang berlaku setiap masa. Contohnya syarikat kita, urusan kerja kita, urusan jabatan kita, urusan perniagaan kita, setiap hari sama, kerjanya sama, perniagaan apa yang kita jual dan membeli itu sama juga, atau perkhidmatan kita, maka kita guna ini. Tambah S, jangan tambah S. Sangat penting. Very, very important. So, ingat ya. I, you, we, they, jangan tambah S. He, she, it, tambah S. Kita ke sini. Cows and goats, banyak. Kalau sudah banyak, jangan tambah S. Jadi, saya tulis di sini. Oke? Kalau satu, one. Kata kerja tambah S. Kalau banyak, more than one. Kata kerja jangan tambah S. Jadi cows and goats banyak. It jangan tambah S. Puan Kalsiam children lebih daripada satu anak. Kata kerja jangan tambah S. Love. That famous singer. Di sini kita lihat singer hanya seorang. Oke, singer kalau tidak ada S. Orang, binatang, benda, tempat. Kalau tidak ada S di belakang artinya satu. Oke, jadi ini satu. Kata kerja mesti tambah S. Sings. Johari satu orang, kata kerja tambah S. Plays. A duck seekor idik, kata kerja tambah S. Quacks. While a frog seekor katak, kata kerja tambah S. Croaks. My relatives, banyak sudah. Ini menunjukkan banyak. Orang, binatang, benda, tempat. Saudara mara itu orang. Kalau ada S artinya banyak, lebih daripada satu, maka kata kerja itu jangan tambah S. Live. The moon, satu sahaja, bulan. Comes, kata kerja tambah S. The sun, satu sahaja, kata kerja tambah S. Shines. The baker pembuat roti, satu orang sahaja, kata kerja mesti tambah S. Bakes. Encik Zainal, satu orang sahaja, kata kerja mesti tambah S. Drives. My family, satu keluarga sahaja. Jangan kita fikir keluarga ada 6 orang. Tidak, English itu direct.
terus. Jangan kita gunakan pemikiran tersirat. Kita gunakan pemikiran tersurat, terus. Satu keluarga, walaupun 10 orang, satu keluarga juga. Maka kata kerja itu mesti tambah S. Oke? So, biar saya baca. Coba dengarlah. Cows and goats eat grass. Banyak, jadi eat jangan tambah S. Puan Kamsia's children, banyak anak, kata kerja jangan tambah S. Love to eat chocolates. That famous singer, kalau that, T-H-A-T, satu. Jadi kata kerja mesti tambah S. Sings very well. Johari, satu orang, plays badminton every Saturday evening. Plays tambah S sebab Johari itu satu orang. A duck quacks while a frog croaks. A duck seekor sahaja, a frog satu ekor sahaja, maka kata kerja itu mesti tambah S. My relatives, saudara mara, banyak, kata kerja jangan tambah S. Live in the village. The moon comes out at night, moon satu sahaja, bulan, jadi kata kerja tambah S. The sun satu sahaja, shines brightly in the afternoon. Shines tambah S sebab kita hanya sebut satu matahari. The baker bakes fresh bread every day. Baker satu. Jadi kata kerja mesti tambah S. Bakes. Encik Zainal satu orang. Kata kerja mesti tambah S. Drives his car to work in the morning. My family goes to the restaurant for dinner every Sunday. Satu keluarga, maka kata kerja itu mesti tambah S. Jadi untuk sesiapa sahajalah, asal kita menggunakan bahasa Inggris, kita ingatlah, kalau perkara itu berlaku sepanjang masa, kalau ianya satu fakta atau kenyataan dari segi sains geografi, itu memang satu fakta, maka katakan dari segi sains. Tapi dari segi sains, mata digunakan untuk melihat. Jadi we use our eyes or eyes. Kita gunakan SEE. Sebab ini satu kenyataan dari segi sains. Takkan kita menggunakan mata untuk mendengar? You see, anak? So, syarikat kita, jabatan kita, kerjanya sama setiap hari, setiap masa, maka kita guna ini. Tambah S, jangan tambah S. Kebiasaan kita. Tambah S, jangan tambah S. Rutin. Seperti jadwal. Tambah S, jangan tambah S. Syarikat kita, urusan syarikat kita, perkhidmatan kita. Tambah S, jangan tambah S. Oke? So, di samping mengetahui penggunaan grammar, yang penting kita mesti tahu mengapa kita gunakan ini. What is the purpose of using agreement? Why do we use agreement? Kita mesti tahu juga. Ini sangat senang dan ini sangat sama dengan present tense, simple present tense. Sebab simple present tense pun sama juga. Tambah S, jangan tambah S. Hanya ini jatuh di kategori agreement sebab ia bukan setakat bercakap atau mengatakan setiap hari, setiap masa gerak begitu. Tidak. Ini ada juga termasuk fakta. Jadi ingat fakta, rutin, tiap hari sama, jadwal, kebiasaan, urusan sepanjang masa, ada kenyataan atau fakta dari segi sains, dari segi geografi. Kita gunakan ini. IUVD, kata kerja jangan tambah S. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Kalau kita bekerja, kita akan tahu banyak menggunakan ini. So, kita mungkin menceritakan kepada orang lain, syarikat kita berurusan ini, berurusan itu. Setiap masa pun sama. Ini sudah menjadi satu kenyataan. Maka kita tambah S atau jangan tambah S. Untuk pekerjaan juga. Oke? Jadi setakat ini sahajalah. Oke? Jikalau kamu ingin membeli buku dua bahasa,
ataupun buku 1 atau dua-dua sama sekali, silalah WhatsApp kepada saya. Oke? 01978782999. Oke? Dan sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya. Ini sudah habis. Kita akan ke bab ke-17 selepas ini. Oke, sekian, terima kasih. Dan jangan lupa memberi saya like, share, dan subscribe ya.